Hello everyone, sob manu bhal ase na? Moikhan toh aji dhan katibole jai ase de, aro moikhan sob Naga manu hoile bi culture toh alak alak mani toh na. Toh kam bi alak alak stylish pra kuri ase moikhan. Toh apni khan kinika kure, moikhan kinika kure, etu toh alak alak thakibo toh na. Toh kinika moikhan laga types toh kinika ase, etu olop dikhai dibo. Toh skip nakuri kena sai thakibi de koi kena request kuri ase. Moikhan culture toh alak alak manya nishina na, kam kura khan bi alak alak style para kure toh moikhan. Toh moikhan laga olop dikhai dibo. Etu ase kum chawal, kum chawal na ki etu toh moi bi eman toh kobo napare. Kala howa para he koa laga ase de. Toh kunba toh jani thakibo, kunba toh najana bi thakibo toh na. Etu karne koa laga ase. Moi bi eman toh sure nai, etu kum chawal na ki ase, moi bi eman toh kobo napare. Finally guys, pongchibole ase. Wow, etu toh kunba para khai kena bi thakibo, dikhi kena bi thakibo, hoile bi etu toh chutney bana time te na, tai laga guti toh chili kena khaile toh bishi bhal ase ba. Hoi ho, kam kurile bhat bi khabole olai, kam nakurile toh ki khabo na. Enika ase moikhan laga kheti toh. Moikhan toh enika kati de, titi para kati ase yate toh. Moi olop rest kuribo koi kena boha ase. Finally, moikhan laga bosti, aya, bosti te bi jabole mon kura. Bacha hoile bi kam toh kuribole olai toh na. Enika ase, rati hoise yate toh. Rati te bi upai nai, kam kuribole olai. Din te kura toh bishi dukh pai toh na, aro gorom gorom thaka para pasina bi olai, toh eman toh kam kuribo napare. Etu karne rati te kam kura hi bhal. Didi aro bhai aro kokoi khan para na olop etia kuri ase kam toh. Toh ami toh olop dukh pai kena ase, toh rest kuribo koi kena. Ketiaba toh family khan nahoile ba sati satini khan logote enika kam kura toh bishi bhal toh. Hoi, dukh bi pai ase, hoile bi enjoy kura nishina hi ase. Whistle handmade banai ase ami. Etia toh khatam hoise, etia toh khali sapha kuribo, din te kuribo, etu hi ase. Kokoi aro bhai tai khan para sapha kuri ase. Maiki hoile bi takat toh ase de. Sun bi eman mari ase toh. Kunba toh rest kuri ase. Etia toh din te kuri ase. Kiman olabo sabo. 3 lakh ta. So guys, finally khatam hoise. To ami sob to dikhabole para nai. To apni khan olop bi khushi pa part thakise koile to likes, comments kuri dibi de. Jo, bye bye.